Halo semuanya, jadi di video kali ini karena udah banyak banget yang minta di review knalpot baru gua, jadi ini gue bikinkan videonya. Tapi sebelum itu, apa aja sih yang baru gua ganti ya atau upgrade kemarin di Extreme Motorshop itu. Jadi gua kemarin baru ganti itu satu kampas rem. Ini kampas rem belakang gua ganti karena udah habis. Terus pentil miring juga gua ganti. Ban Super Corsa sekarang yang tadinya Badleg. Nah, yang paling bikin ribut itu yaitu ini knalpot dari DX generation ini, Undertale. Ini bisa kalian lihat nih, dual silencernya ada dua. Ini pokoknya yang DM gua gila deh di Instagram, minta cek sound gua nggak kasih cek soundnya sih soalnya. Jadi biar pada nonton video ini ya kan. Jadi gua mau jelasin dulu deh sebelum kita dengerin suaranya sama kita cek sound. Jadi sistemnya 2-1-2 ya. Kalau kalian lihat ini 2-1-2. Jadi di sana 2, dia jadi 1. Terus di sini kebagi lagi jadi 2. Nah, terus modelnya kok begini gitu kan? Kok 2 di sini, enggak di dalam sini. Enggak di dalam sini gitu. Maksud gue ya kalau misalkan lu mau di bawah sini, ya kenapa harus 2 gitu? Yang mending 1 aja ya kan. Tapi karena ini 2, ya gue mintanya agak renggang. Karena gue request ke DX itu, gue pengennya kayak R1 Out ya, yang 2014. Gue pengennya kayak gitu konsepnya. Terus headernya biru, terus juga silencernya karbon ports, ada urat-urat birunya juga. Kiri kanan sama, karbonnya sama. Nah, terus untuk dudukannya ini nggak bisa ya, maksudnya kalau kemarin kan kebanyakan orang bikin bracket di sini. Karena menurut gue itu jadinya apa ya, riuh ya, kurang bagus lah dari segi estetika. Ya gue kalahin di sini. Jadi ini gue bikin bracket di sini ke body biar lebih rapi aja sih. Ya urusan ini bolong ya gampang lah ya. Yang penting looknya dapet. Namanya juga modifikasi ya kan. Oh ya, nanti nih kedepannya di sini ada covernya, pipe guard. Di sini juga ada pipe guardnya nanti, jadi ketutup dia, jadi lebih rapi lah nanti kedepannya. Gue masih pesan sih, jadi belum beres. Jadi fokus ke sini dulu. Oke. Nah ini karena masih gue belum pasangin DB killer. Nih kalian lihat ini masih bolong, melompong ya. Jadi gue mau bikin videonya, gue kontenin dulu. Nanti sih besok gue udah mulai pasang DB killer lah, biar gak terlalu bacot. Kalian ini bacot parah sih. Oke, ini looknya begini dari sebelah sini. Ini cakep banget sih. Ini posisi paling gue seneng nih begini nih. Waduh, cakep. Kalian dari belakang ya. Oh, dari belakang tuh udah nggak bisa didebat lagi lah. Ini pasti ganteng sih. Tuh, parah ini. Terus juga biru-birunya tuh kayak ada campur, ada gold sedikit. Terus ada ungunya memar-memar gitu. Nih bisa kalian lihat ya, memar-memar ungu gitu. Waduh cakep banget. Karena headernya DX ini, kalau dia semakin dipakai, birunya tuh semakin jadi gitu. Tapi lu nggak perlu ngegas, nggak perlu apa, lu nggak perlu sampai limit ngegasnya, enggak. Yang penting motor sering lu pakai, birunya semakin jadi. Jadi tergantung pemakaian lu. Jadi kalau misalkan udah agak muda lu pakai lagi, nanti tua lagi. Lama lu nggak pakai, nanti dia agak kemuda-mudaan, nanti lu pakai dia tua lagi kayak gini. Oke, untuk penjelasannya segitu aja ya. Kita langsung riding saja. Kita tes langsamnya dulu ya. Mantap. Let's go.
Oh, nanti gua mau videoin lu aja ininya. Tut. Dari dari tinggi, dari rendah, tinggi, sedang, naik sampai 5 kali lah ya. 1, 2, 3, 4, 5, baru dari bawah sampai mentok. 1 menit video lah ya. Tapi ada momen biarpun jalan jauh juga knalpotnya dipegang-pegang aja enak ya. Anjir, emang nggak panas? Nggak panas, sumpah. Gue juga baru tahu ternyata nih adem. Oh gitu ya? Iya, kalau stainless pegang gosong tangan lo. Oh. Anjir. Jadi udah beres untuk pure sound sama check soundnya, sama review tipis-tipis untuk ban. Nanti gue bikinkan video selanjutnya aja, yang berikutnya. Terpisah lah ya, kalau untuk ban second itu worth it atau enggak dengan harga yang begitu murah. Ya gue harap sih suaranya kedengeran ya pas gua pure sound tadi, walaupun gak terlalu kenceng ya, cepet-cepet lah ya, biar teriak aja sedikit-sedikit. Harusnya sih kedengeran, karena ini belum gua pasang DB killer. Kedepannya sih gua pasang, karena gue ini nggak terlalu seneng yang bacot-bacot ya, nyari looknya doang. Pokoknya gimana caranya dipoto ganteng aja. Aduh, macet lagi. Oh ya, gue nih lokasinya di Pik 2 dalam ya. Yang masuknya kalau lo naik motor tuh harus pakai kartu akses. Tapi kalau lo pakai mobil nggak ditanya kartu akses, rasis memang. Jadi kenapa gue pilih lokasi Pik 2, karena untuk di ujung di sana tuh sepi ya. Makanya tadi gue bisa kenceng gitu. Nggak kenceng juga sih sebenarnya, ya lumayan lah ya, cepet-cepet ya. Jadi gue juga kecepatan segitu tuh di tempat yang memang kondusif ya, bukan di jalan raya yang ramai orang, itu bahaya. Jadi memang di tempat yang sepi gue untuk membuat video ini. Ya udah, paling segitu aja video untuk kali ini. Thanks for watching, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah. Gua mau ngopi dulu.